Агромністая лужына жыхарам юбілейнага завулка ў Баранавічах стаіць упоперак горла ўжо некалькі дзясяткаў гадоў. Нават калі вады няма ні на адной вуліцы, тут яна ёсць. А падчас ліўняў разліваецца на 20-30 метраў, так што не прайсці, не праехаць. Сейчас она, конечно же, подсохла немножко, но в сильные ливни тут вообще невозможно. На машине проехать невозможно, потому что заливает сцепление реально, машины глохнут. Зимой проехать тоже невозможно, потому что лед крошится, машина садится. А мы живем как раз напротив этой лужи. Что нам делать, я просто не знаю. Эта проблема уже длится около 40 лет, и еще мой дедушка в свое время вынужден был положить плиты, так как вода текла к нам во двор и заливала погреб. Даже прошлой весной вода просачивалась к нам во двор через плиты. І гарадскія ўлады, і прадпрыемства «Баранавічы Рамбуд» пра пакуты жыхароў юбілейнага завулка ведаюць, але выйсця пакуль не бачаць. Проблема в том, что это самый низинный участок в этом городском районе. Для того, чтобы решить проблему, отсыпать смысла нету, потому что чем выше отсыпаем, все равно вода уходит по сторонам. Другой вариант решения проблемы – это строительство дождевой насосной станции. Строительство дождевой насосной станции обойдется для этого района у участка около 200-250 тысяч рублей деноминированных уже. Это очень большая сумма для города и тем более для такого малого участка. Значит, по-другому решить эту проблему невозможно. Пакуль жыхарам завулка паабяцалі своечасова па заяўцы адкачваць воду з лужыны. Але яны настроены рашуча і кажуць, калі і гэта выконвацца не будзе, паспрабуюць звярнуцца са сваёй праблемай на самы высокі ўзровень. Што і зразумела, ў 21 стагоддзі дзіўна не справіцца з лужынай. Нават з такой асаблівай. Алена Ракуць, Аліса Грыгарчук, Юрый Цітоў, тэлерадыёкампанія «Брэст».